Nyari gawean di mana ya? Mah gue diomelin bae di rumah. Udah nyari sono sini. Jadi mana ya? No, alis kunyuk. Kali ada gawean cuman ngarit-ngarit. Ya. Aduh, nyari gawean di mana ini ya? Oh, pusing banget lagi, diomelin mulu ini. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa? Bill, Oi, ada gawean nggak? Gue di rumah diomelin mulu ini yang bapak gua. Ya gimana tuh? Sama gua ini sulit kita. Lagi masa-masa sulit, gua aja susah ini bayar utang. Mau buka usaha, Ra? Ah, bentar. Kayaknya gue punya ide deh pas lu ngomong usaha. Kalau nggak salah, empang encang gua kan banyak tuh, ada beribu-ribu ya. Iya. Apa kita bikin usaha sewa jodog aja ya? Lu yang bikin, lu yang jaga di situ. Nah, boleh tuh. Gimana tuh? Yang penting dapat duit. Ya udah tuh. Sekarang kita atur dulu, kita bikin jodognya. Nanti lu jaga di situ, oke? Yaudah. Nanti lu tinggal setor sama gue ya. Oke. Oke. Ayo. Mana jodog yang lu bikin? Nah, ini bos. Tara! Keren ya. Keren lah. Ini bahannya bagus ini. Bagus banget, etasis. No KW-KW? No KW-KW. Bukan tali kuning ya? Bukan lah. Nih, potong bos. Oke, Mangga. siap. Ini pisau sih. Lah kan pis. Guntingnya mana? Guntingin di bawah mamang saya. Bagian dah ya, nggak apa-apa ya. Nggak apa-apa. Oke, dengan ini jodog tegeg akan segera dibuka. Wih. Burung kakak tua. Nah, kayaknya tempat bagus nih buat jadi burung. Wah. Deh, bensek amat ini ya. Ah. Nah, sini udah gua. Kali B gua dapet burung beo, kalau nggak soang dah. Aduh, ngapa ini perut gue ya? Mulus amat. Kayaknya tadi pagi gue makan jengkol ini kayaknya nih. Malah di hutan ini orang ada tempat WC apa. Cari dulu dah.